Эсэгэ ороноо хамгаалһан баатарнуудта зорюулагдаһан хүшөө шэнэлэгдэжэ, сэрэгэй тусхай ябуулгада хосороһон хүбүүдтэ дурасхаалай самбар тудхагдажа, гадна алишье үедэ эсэгэ оронойнгоо амгалан байдалай түлөө шармайһан Тохорюугта нютагаархидай нэрэ мүнхэрүүлхэ дүрэ зурагуудтай самбар нээлгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Манай энэ Тохорюугта нютагһаа Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда 122 хүн ошоһон байна. Бусажа ерээгүй 49 хүн. Тэрэ ерээгүй сэрэгшэд сооһоо, хүнүүд сооһоо минии нагаса аба бии, эжымни баабай Зугдуров Бадма-Сэрэн гэжэ. Идёт специальная военная операция. Не совсем легко нам всем, но мы, зная историю, давая дань памяти нашим предкам, которые в годы Великой Отечественной войны славно сражались и отдали свои жизни. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай ветеранууд болон дайнай үеын үхибүүд һүүлэй жэлнүүдтэ нилээд үсөөрөө. Гэбэшье Һама Гончиковна нютагай үндэр наһатан. Дайнай эхилхэдэ оройдоол дүрбэтэйхэн ябаа. Би 37 ондо түрөөм, дайнай эхилхэдэ. Дайн болоо гээд лэ, энэ «Бэлшэр» гэжэ колхоз байгаа. «Бэлшэрэй» хотоорой тэндэ олон морид тэргэнүүд хуу ногоон тэргэтэй һэн гэжэ һанадаг лэ даа. Хүнүүд ошобо, сугларба, бидэ үхибүүд гүйлдөөд лэ ошоогүйбди тиигээд. Түүхэдэ орохо шухала һайндэртэ Хориин аймагай Тохорюугта нютагаархид болон энэ нютагһаа гарбалтай зон олоор суглараа. Юуб гэхэдэ, хүн бүхэнэй элинсэгүүд агуу илалтада өөрын онсо нүлөө оруулһан ха юм. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нимар Раднаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа.